Mus hav zoov hav tsuag mas pum nag pum noog mas tuab pab zoo li no, dlej qeeg qeeg li. Sab, tsaus sab ntso no, kawg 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 tsis ntsuag tag pum ntsoov nqaij haiv li na. Nyob tej tug no mas tsuas yog luag hab khav pem xwb tsis khawb li. Tus teb tus qw no tsis khawb. Khawb puag tom no tuaj. Tej tug tsis nyob tom sab ntoo tom no na. Sub mom tej ntoo lus tab mas ntsiag qab ntoo li na. Tej tug tsis xaj xaj tag nrho tuaj hab. Cov me sab tso ntoo kuv maiv tsom na puas zoo ti nkaus hu li no. Kuv saib no yog nkag zoo li le. Tuaj tau txuag txuag tag tau txuag zes os. Zuv pem koj nyiam. Kuv koj saib tso ntoo ti tab mas koj saib kuv lub maiv mas puas zoo pem kawg pem ua os. Ntuj ua qhov quav ntuj zoo los ho tuav. Zis, zis lug ntsuab sab no, muab zis lug ntsuab sab no. Zis nplooj ris nruab xab ub. Muab tau pum zis no mas tej tus nkag nkag tawm tuaj no. Tus twb tsis paub khawb ntsoog, tus muab khawb av txwm los tas yog tsuag txwm ne. Qhov tseem ntse no tab yam nyiaj tas tsuag txwm no tsuag npau ncig tog tias. Me tswv yog kuv lub maiv pum tub tod mas kuv thaum twg qw me tswv nyab. Me saib tso ntoo ti tab lub pum lub ti tod li. Mas tau mus li, mas tau mus zaj li. Mas mas tau mus li os li, koj tsis pum nplooj ntsuab xab ces thov nyias cav no mob tso ne nyias. Koj tsis pum nplooj ntsuab xab cav no mob yog na. Mus los cov nplooj tsis ntsuab xab nyias cav no mob xwb los. Puab cov xwb kuv khawb peb khawb nram kuv txiv me thiab na. Txhob khaus khaus ncauj. Puab tas khawb, puab tas, puab tas mus khawb nas khawb noog, paub has lus mas. Tsis has tej lus tsis tshua paub teeb li, muab cab mus nrad li rau. Tej tus npus les lus tus cab mus twb tsis paub has lus khawb nas khawb noog na. Nws tsis saib ntawd puab coj no puab cuab los xwb ne. Puab tsis cuab los. Tab mas zig tseem ntsuab ntsuab nag hmo txav tau los. Zig tseem ntsuab xab nag hmo txav ne. Mas tseem nyob. Ntsis cov me tsev ib cuam nrad twb tso nrad ua. Kuv tso tus kawg qhov. Txiv tes mas muaj yawg vaj. Ntshai lub dlag ne kuv ris tub ris tes mus. Kuv saib kuv txiv tes na. Puas cuag los? Muab tus pa nkuaj hlab ntsis ntsis ko taw. Yawg Vas, yawg Vas ne, tsheb cov tob luaj, yawg Vas tsheb ciaj tsheb tuag. Ntshe tsam puab cuab los xwb. Txhob tso yawm niag tau, yawm niag mus mus lawm tsis paub tau hnav, me tau plag tsis paub qhov mus twg li nyab. Tsim mas, me khawb ti ko tsis tsim tsom ntshe. Kuv yog txais txais nyob huv tas. Zis koj xwb lauj, xua tom qab sub sub ne. Nyob, puas cuag los, tsis sub sab li. Kuv ntim mas nyob xwb. Tsis paub taug me muab tais lug theev rau xwb los. Vim peb muab khawb peg ne, peb khawb peg tuaj hab ne. Ua hais lus no nrov ces heev. Tsis pum ne. Khawb kiag ntawm tej ko tuaj tod tib tsim kiag lawm ces. Ntsooj mas tsis paub na, kuv mas khawb kiag qhov tuaj tom ntej zis kiag. Mas tsov ntaav li pum, yog li pum ntag. Tsov ntaav ko mas li pum taag ne, koj lub tshais kis xob roog mas. Tau ntawm tsuj tsuj los. Kuv tau tsuas tsuas puab tau na. Ntsooj na yog tsis txwv tiag. Ib mus tsev hauv. Tau ntawm kev zib ko xwb los. Tau lwm tsuj xwb los. Plaub pab ib xwb los tshaj lug. Plaub pab ib los tshaj lug thiab. Kuv tuaj li khawb siv lus tso xwb, tseem kuv tseem li huv hauv. Me lawm, me lawm lawm plag peb mam txhom. Tshuav me tswb li xwb tsis txaus mus mov tus me. Mas, puab yawg, wb koj siab nyiam ciaj su theev lawm. Phaj phaj zab tias koj muaj qhov lem tias koj xwb. Ho rov qab nrov ntej. Ces ho rov qab nrov ntej. Tsis nyob tus. Tsheb zab tias koj muaj qhov. Tsis thwj los qhov khoob luag yus puas qab, seb yuav mus raug los yog yuav tsim pig puab ho. Ib ce ntshe puas tsuag. Qhov pauj ntev ntev koj pem hauv mas. Khawb lub qhov. Tsis nyob tus, tsis nyob ces tsis nyob xwb mas cia. Puab tsis muaj keeb nyiam hov ciaj hov. Lawv cia tau tau ntawd rau awg tau tuaj ces yog cia hov. Qhov quav tsev thab nkaus tuag nrha. Rau awg tuaj ces lawv pum hov cia hov. Pob tsis paub paub lus tej. Nrog lub qhov zis. Dhle nrag ne. Ib yam cia hab, nis txiav khaub nag mob nyob xwb cia. Nyob nkag twg, pab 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 ntoo no ntoo txwv. Tab yog vam tso qhov khawb nyiam nyiam li, ub yuav kom khawb tau ntua. Noog noog seb no khawb tsis no lawm thiab. Tau tau, kuv tsuj tuaj thiab. Yog tsim nyob ze zeb mas tsis khawb lawm. Tsim dub mas koj yog kis tshuav ib nyuag kuam kag no mas li no khawb, yog tsim ntum nkaus ti nkaus no tsis khawb ni. Tej qhov twg yog khawb yog ti tsim ti theev mas tsis khawb ni. Txog nkaus tus ntoo nyob xwb ni. Txog nkaus tus tsuag nyob tsis khawb os. Hab ntoo mas ntoo, hab ntoo ntoo tsis tshua nyiam nyob yam no kuv ni. Ntoo mas khawb los mas los nyob dlha pig dlha nraag xwb. Ntoo dlha pig dlha nraag xwb ntoo tsis khawb yam ko li ne. Khawb puab tsis dlog qhov khoob luag puab khawb zoo ntshe muab tsim faus ne. Puab muab khawb faus tsim tiag xwb. Tiag xwb. Mog, kuv thiaj mog. Nyob rov qab hauv tab vam nkaug to heev yog. Ces thaum pleb zawg tod koj nim khawb dlej dlej tuag pem nuav. Peb hais ces tsis yog ib qho, twb yog, twb tsis yog ib qho li. Yog kim hab koj tuaj tom koj tuaj tom no ib khawb no xwb mas. Tiag li. Kim, thaum puab laiv tog yus dlej hauv, kim lub pas ntseg, kim koj tuaj tom koj kuj tuaj tom no ib tshuab mas. Yog cov nyuam txhom pob, muab cov kov dlej muab laim hauv pas ntseg hais yog kim hais li. Luag luag ko, yeej twb tsis lug. Tsis tau lug lawm os. Yeej lawm tsis coob lawm, tuaj hais tsis coob. Twb mus ua lub zes nram saum ntoo hais os. Yawm Vam khawb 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 ua lawm kiag yuav muab kiag los mas ntshe muab npau npau siav. Tsis tuaj hauv nyiaj qhov quav tog. Yog hlo thaum peb khawb tom hav. Tias yog cia yog khawb tej lub qhov cia mus txog tom tej mas. Tuav saib. Kuv tsom nws cia. Hnub no cia puab khawb tsuag khawb heev tag tag lawm. Koj saib puab khawb khawb puab lawm tag cia tseem tau tau no na. Cia thaiv tias tseem laij lees cuag, tseem heev tsuag khawb hab lawm. Tso txog nuav xwb ces. Kho ncauj ces nyiav ces khawb khawb no ces qhov taam ces taug tsis los qhov ces tsis los ces yog koj cov niag su hlo no yuav mus tsev xwb lauj. Koj cov kho kho ncauj ces nyiav ces suav dlawg tsuj twg mus tsev, muaj npua tev dlab teb ces mus tsev xwb mas. Tsis los dlaab tsi li. Ua tsev ua sab tsis yuav poob kom khoob khoob na. Nkaag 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 zoo nuav mus xwb tab mas. Khaum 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 ncauj tseem poob koom khoob khoob xwb.